La yezlimuhu hîn zilmê li êko du nekin. Hîn zilmê li êko du nekin. Yanî kesê bisilman naçê bîtin zilmê li birayê xwe yê bisilman biketin. Vêca her curekê zilmê bîtin. La fî malihî we la fî bedenihî we la fî erdihî we la fî ehlihî yanî hemî new'ê zilmê naçê bin. Naçê bîtin tu bi te'dayî malê kesekî bisilman jê wergirî û tu xedrê lê keyî. Naçê bîtin ne'ûzû bîllah bi zilmê kesek tedaxula namîsa kesekî biketin. Naçê bîtin tu zilmê li kes û karê kesekî bisilman bikeyî. Yanî bi hemî şêwaza zilim ya heram e kesekî bisilman zilmê li birayê xwe yê bisilman biketin. Vêca ev rûkê em ê dibînî gelek new'ê zilmê tên. Û her kesekî bi şête birayê xwe yê bisilman îlla dê zilmekê lê ketin. Û dê bi te'dayî tiştekî wî bi dest xwe ve înîtin. Ev henê we xelet e. Yanî naçê bîtin kesê bisilman zilmê li birayê xwe yê bisilman biketin. Te emanet yê rast û dirist be. Û ew çenda li ber destê te têra te heye. Û heyata te dê bi rê ve çîtin. Hewce naketin tu rabî dilê xwe beye malê kesekî û biçî bi zilmê jê wergirî. Hewce naketin tu dilê xwe beye namîsa kesekî, tu biçî xedir û xiyanetê û zilmê lê bikey. Vica te emanet.